First out! What's up mga idol? Nataron din sa Port LYR Enduro Festival. And first of all, I would like to greet and shout out to my rider King Cobra ng Negros City EG30. Shout out mga idol, no? So this is flat track category mga idol. So ayan, okay na, salamat tayo sa Team Green na ito na kuyugan mga idol. Rabos naman tayo, salamat sa accommodation. Yan, Andres Delan Fabian lang yapon tubak mga idol, no? Popoy Dominguez, ayan, sa ito nakita. So this is flat track mga idol, watch out. So let's go, the Port LYR Enduro Festival first day, November 23. This is the flat track category mga idol. Ayan, bibitawan na mga idol. Let's go! Haha! Yan punal! Okay, this is an first category mga idol. Yan, binitawan na mga idol! Langoy! Yan! Yan! Oh, yan! First out! Oh, yan! First out! Rabos naman te. Uy, sayang. Okay, so Dylan Fabian on the lead mga idol. Cruz mga idol. 144 kay Sinlao. Tubak mga idol. 19 to Dominguez. Rabos naman te na first out. Okay, ayan mga idol, Fabian on the lead. Okay, si Rabos naman din na first out mga idol. Okay, Dylan Fabian on the first spot. Followed by sa to si Cruz mga idol. 114 kay Sinlao. Okay, 108. Tubak. Ayan, Popoy Dominguez. Rabos naman din. Dylan Fabian is on the lead. Okay. Ayan, Cross for the second spot. Third spot, 108 mga idol. Okay mga idol. 722, Tubak mga idol. 19 Popoy Dominguez, 144 kay Sinlao. 916 Rabos Tamante. This is flat track category. Okay, local Enduro ha. Upong lang mo. Okay, still on the lead. Okay, ito si Tubak. Boy, 144 kay Sinlao, nakapasok. 1016. Okay. Rapos Tamante, okay na mga idol. Ayan na. Ayan, get ready for the checkered flag. Ayan, 144 kay Sinlao, 916 Rabos Tamante. Ay, puma. Dylan Fabian, lapper ng ban mga idol. 919 to Popoy Dominguez. Okay, Aldric Cruz mga idol. So last white flag. Tanang kategori. Okay, checkered flag for Dylan Fabian. Checkered flag, first spot Dylan Fabian, followed by Uy, nagliye Cruz mga idol. 108 Pinida. Sa Facebook nyo lang. Then 1-3. Ngayon, andito na. Then next Tubak. Okay? And followed by Naisip na mga tao. 144 kay Sinlao and Rabos Tamante mga idol. Na parts out si Rabos Tamante mga idol. Ayan, nako. Pinapoy pasangitan.